Twongeye kubaramutsa, abandi turabahaye mwiriwe, bakoze mwese ibiganiro by'ubuzima. Uno munsi tukaba tugiye kurabira hamwe ikintu kidasanzwe, na cyane cyane indwara isanzwe ibangamiye abantu benshi, baba abagore baba abagabo, ari nayo yitwa infection, ubwandu bwa infection. Infection rero, hariho n'abatazi ibyo ari byo, hari n'abandi bazi iyi ndwara uko ibarembeje. Kenshi ikunda kwandura abagore, abagore nabo bakayiha abagabo, igaca yandagara. Abagore barayandura biciye mu bihimba by'irondoka, bakayikura mu bagabo, n'abagabo bakayikura mu bagore. Ariko abagore nibo bayandura kenshi, kuko bobo nabo nyene barashobora kuyanduzanya ubwabo biciye aho bagenda bahurira, haba mu ma toilettes canke ahantu yicaye bisanzwe, agaca agenda yandura iyo ndwara ya infection. Reka imbere yuko tubandanya tubanze turuke gato, nce ndababwira ubwoko bw'ama infection n'umuti rero sasa ubivura neza izi infection, hamwe umuntu akira nyene nawe akaba umuntu muzima nk'abandi. Reka duhere ku ndwara ya infection, ari nayo yitwa infection vaginale. Iyi ndwara ya infection vaginale irandukira cyane rwose mu bantu batandukanye, na cyane cyane ko abagore bazikora mu ma toilettes canke mwajya ama toilettes aseje, canke iyo agiye nko kwihagarika mu ishamba akahandurira ubukoko, eka ndetse n'iyo ahuje igitsina n'umugabo nawe yaraye arongwe canke aheruka kurongora umuntu agwaye ubu bwandu bw'ama infection. Iyo ishitse indani bigenda uku gukurikira. Murabona indani mu gitsina c'umugore uko hameze, ikigenda ikikubita mw'ivyo bintu kiba gifise ubuntu bumeze nk'ubwumba bwinshi. Ni kuvuga iyo imaze kugerayo irarika, hagasigara ari ibintu bimeze nk'amata, amata gusa vyibereye indani, bikamurya bikamudunuza. Hari n'abo ugira ugasanga izo infection zirakoroye inda, watera inda igakoroka, wagira ngo uriko urarongora inda ntifate kubera ibi vy'ama infection. Abandi nabo ugasanga ni bamwe baguma yiyagaza, abandi bakuma, ibyo by'ubushake bikagabanuka ku bagore, abandi bakaribwa, ugasanga yamana uburibwe budasanzwe. Hari nabo rero wewe aba ngaho yibereye aho atanazi kanagwaye infection, kumbe byaragiye biruzura mu gitereko, akagabo ko mwitako koca kavungagurika, ubwo nyene ugasanga amavya araturitse, abandi nabo agiyemo ubugwayi butandukanye. Ehe rero uko na cane cane abagabo zibabangamira iyo bahuye n'abagore bagwaye infection bene izo. Iyo umugabo ahuje igitsina n'umuntu arwaye infection nk'izo, directement ubwo nyene ahorana ikibazo co kuzandura, akazividura nawe akaziparika indani aho bita mu gahimba kitwa prostate. Iyo zimaze kugerayo zica zitangura kukarya, zikakadunuza, aho muza mubona wahora uri kumwe n'umugabo ukabona arabira nk'isaha, iminota 40, ugasigara ubona akora umunota umwe. Ahandi yaba agitangungura ngo ariko agira ibyo agira, ukabona izimiyeyo. Benshi rero bakabigwa ibyo ari byo, kumbe umugabo yarariwe, akamoteri kiwe karakubiswe, ibintu bimeze nabi. Hari n'abagabo rero, sinzi namba ari kubera kutamenya, namba ari biki, iyo yibereye aho aguma abona umengo ni uko nyene, akarongora umugore akazabona ibintu vyera biturumbuka, canke agapfa kurongora. Abandi bakaza babona inguvu zitanguye zitera zigabanuka, bakibwira ngo babaroze, ntamenye neza neza iyo ikibazo kiriko kizanana. Ehe rero raba waba uri umugabo umaze kugira ubwo bwandu, reka ndetse waba uri n'umugore wamaze kwandura, uko ushobora gukora umuti maze mukanywa neza neza iki kibazo kikarangira burundu, mukamera neza nk'abandi. Ni ibintu vya mbere bimeze neza. Uri kurabira umugore atagwaye infection aba ameze neza, niyo uri kurabirwa n'umugabo akomeye usanga amengo ni ibintu vy'umunezero murimo. Ariko iyo umugabo yamaze kurwara akita nko ku mugore, cyangwa umugore nawe yaramaze kumera nabi, ni kuvuga ubumengo agiye kurondera urwanko, bava mu gitanda amengo barankanye, ejo basubirayo bikongera bikamera nabi, ugasanga ni ubugesera. Ibi infection rero hari naho usanga iyo bitanguye guturumbuka binuka, ugasanga ntiwokwifuza no kwabira umugore afise ubu bwandu bumeze uko. Ehe rero umuti bakoresha, muza kumviriza neza, ni umuti woroshe. Maze muce mutangura. Reka imbere yuko dutangura mpamagarira abanywanyi bacu bashasha kuraba ijambo "s'abonner" canke "subscribe", maze biyaboneshe canke barifyonde kugira ngo bame bari kumwe natwe. Ubwa mbere, ni ukuri ni ikintu kibabaje kuba ufise umugore ukabona asa neza, mugabo ugasanga asa neza inyuma, kumbe indani yarasinzikaye. Rero murabira uno muti, uwurabe neza, maze uwumutegurire kugira ngo bigende neza, canke nawe witegurire kugira ngo ntaze abangamire umugabo, usange amwiciye ubugabo. Ubwa mbere, rondera akatsi bitwa gutwi kumwe. Aka katsi bitwa gutwi kumwe, aka katsi rero ni umuti udasanzwe. Uyu ni umuti udasanzwe na cane cane ku bantu uba usanga iyo bijya bi infection biriko bisohoka, bijya byitwa vaginite canke ijya infection vaginale, usanga kabafasha kutagira ujya munuko canke ijya odeur isohoka iva indani mu gitsina c'umugore. Rero karondere, maze urondere nk'amagarama nka 500, ushashira mu isekuru uyasye. Hama uce uzana aka katsi nako kitwa isogi. Isogi nayo nyene urondere izibayabaye nk'amafundo nka 3 canke 4, hanyuma uce ukubita mu isekuru hose, uce usekura, uce ukubitamwo ilitiro y'amazi. Hama mu ilitiro rero uze uranywa duke duke mu gitondo, ku mugoroba, utundi wiyogesha musi. Umugabo nawe aza aranywa duke duke. Murondere gutwi kumwe, murondere n'isogi. Ibyo bintu bibiri birafasha cane gose kuri iki kibazo c'ama infection. Ibi usanga baguma baribwa, bituna, bagirente, abandi zibabangamira, abandi zikonona abagabo, ugasanga umugabo uko yari ameze ubugabo bwaratakaye. Hari n'abo usanga atoshobora no kwabira n'umwana w'umukobwa w'inkumi w'imyaka 19 canke 20, kubera ko abatinya, ugasanga bamwe zarabariye n'ubutsina bwaragiye bugenda bwituna. Rero vuza abagore banyu nabo kandi bongere babiteho, muraba ukuntu musigara mumeze neza. Aho rero uza kugira ikibazo namba ariko arabitegura canke igirente, arashobora kumbaza soit muri commentaire canke akabaza kwizi nimero zikurikira, canke hariho nk'umuntu afise ikibazo ku bijanye n'uko yotegura ino miti, ashaka iriya miti bisanzwe iteguye, nawe nyene aca ndondera kuri iyi nimero ndabahaye, ari iyi ya 65 62 16 39. No kuri WhatsApp irakora, code ni y'Uburundi ku bantu.